Lokan. Huli ki Hesu Kristo ang kagurang na niyamo sa imong aki. Kaiba mong nabubuhay asin nagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Hinanyogo niya to an enot na babasahon. Ginuno sa enot na surat ni San Pedro. Pag umawon ang Diyos, Ama ni Hesu Kristong kagurangnan ta, huli kan sa iyang dakulang pagkaherak, itinaon niya sa to ang bagong pagkamundag sa bagsik kan pagkabuhay liwat ni Hesu Kristo sa mga gadan. Kaya igwa kitang tunay na paglaom asin panuga din sarong pamana na dai malalapa, dai madidigtaan asin dai mawawara, huli ta sinaray para sa tuya duman sa langit. Huli sa pagtubod, susurugon kamo kan kapangyarihan nin Diyos, sagkod ang kaligtasan na inandam, ipahayag sa kataposan kan panahon. Ini sa indong ipagugma, minsan ngani sa dikit na panahon, kamumatios nin manlain-lain na mga kasakitan. Mangyayari ini tanganing ang pagkadalisay kan sa imong pagtubod na mas mahalaga pa sa bulawan na binabalo sa kalayo, makataonin kaumawan asin kamurawayan sa aldaw na si Hesu Kristo magpahiling. Dainin daw siya nahiling, alagad siya sa indong tinubod. Kayaan sa indong kaugmahan magsusupay, asin daima sabi, hulita inaako nindo an katoyohan kan sa indong pagtubod, an kaligtasan kan sa indong mga kalag. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Gigirumdumonin kagurangnan an sa iyang tipan sagkod paman. Gigirumdumonin kagurangnan an sa iyang tipan sagkod paman. Magpapasalamat ako sa kagurangnan sa bilog kong puso, sa kateriponan nin mga banal. Dakula ang mga gibonin kagurangnan, paghuhurup-hurupon kan gabos na nawiwili kaiyan. Gigirumdumonin kagurangnan an sa iyang tipan sagkod paman. Tinaawanin ikabubuhay ang mga may pagkatakot sa iya, danay naginigurumdom an sa iyang tipan. Ipinahiling sa iyang banwaan ang kapangyarihan niya, kan itaon niya sa inda ang pamana nin mga banwaan. Gigirumdumonin kagurangnan an sa iyang tipan sagkod paman. Tinubos niya ang sa iyang banwaan, pinasarig ang sa iyang pakipagtipan, banal asin pagkakatakotan ang sa iyang ngaran, ang sa iyang kaumawan magdadanay sagpod lamang. Gigirumdumonin kagurangnan an sa iyang tipan sagkod paman. Matindog na po ang gabo sa pagrukyaw. Hallelujah, Hallelujah. Sa mga tataramon mo, Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. babasahon ginuno sa Ebanghelyo sinurat ni San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Sarong lalaki nagdadalagan na nagrani ki Jesus asin nagluhod sa paghapot. Maray na maestro, ano ang dapat kong gibuhon tanganing makamtan ko ang buhay na daing kasagporan. Si Jesus naghapot man, ta daw ta inaapod mo akong marahay, daing ibang marahay kundi ang Diyos sana. Tatao ka kan mga tugon, day ka maggadan, day ka magdurog sa bakong agom, day ka maghabon, day ka magputik, day ka magtugod-tugod, day ka magdaya, galangan mo sa imong ama asin ina,
Ang lalaki nagsabi, Maestro, iyan kamo sa kuyang inutob, puon kan ako aki pa. Hiniling siya ni Jesus, namutan asin sinabihan, sarong bagay ang kulang sa imo, lakaw, ipabakal mo ang gabos mong sadiri, asin ang kabaklanan, itao mo sa mga dukha, asin duman sa langit magkakaigwa kanin kayamanan, dangan madya sumunod ka sako. Sa mga tataramo na ini, nagraot ang lalawgon kan lalaki, asin naghali na mamundo, huli tadakul siyang sadiri. Si Jesus, nangalagkalag, dangan nagsabi sa iyang mga disipulos, masakit para sa mga mayaman na makalaog sa kahadian kan Diyos. Ang mga tataramo na ini, ipinagngalas kan mga disipulos, alagad si Jesus nagpadago sa pagtaram, mga aki, talagang masakit na makalaog sa kahadian ng Diyos. Mas pasil pa sa kamelyo na makaagi sa matakan dagom kisa mayaman na makalaog sa kahadian kan Diyos. Ang mga disipulos nagkarilibong asin nagsabi, kung siring sisay ang makakaligtas. Hiniling sinda ni Jesus, asin sinabihan, iyan da imahihimo kan tawo, alagad mahihimo kan Diyos. Huli taan gabos na bagay, mahihimo nin Diyos. Ang maray na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning sa Indugamos mga tugang. Ang sa tuya pong binasang Ebanghelyo sa ngunyan, sarong account sa Ebanghelyo ni San Marcos na very familiar sa sato. Ini pong istorya kan rich young man, sarong hubi na lalaking mayaman na nagdulog kay Kristo, asin naghapot kung paano siya makakaligtas. Mga tugang, nadangog ta sa istorya, asin sa huri, sabi digdi, naghali so lalaking mamundo. Natatan na mundo so lalaki, ninulita, may duwang bagay na na-realize niya na karikulang sa iya. Ano ang duwang bagay na ini? Ang enot po, ginibo niya, asin sinunod niya, ang gabos na tugon kan Diyos, puon kan siya aki pa. Ninulita gusto niyang makaligtas. So ginibo niya ang gabos na ini, pero kanagdulok sa kay Kristo, na-realize niya, nagarikulang paso sa iyang effort. Na paguna niya, kumpleto na sa iyang pigibo. Ta naging very faithful siya sa pagsunod kan mga tugon. Alagad na-realize niya na ang kabanalan palan bako sana sa following of the commandments and avoiding sin. Alagad ang kabanalan palan, yaon talaga sa paghimunin karahayan. So, ang pagsunod ta sa tugon, ang paglikay ta na kita makakumitir nin sala, ang gabos na ini, mga magayuno na effort kan tawo, alagad kulang iyan, kunda kita kipigigibong maray. Sabi nga ni keto kan sa mong formator sa seminaryo, igwa ngaya sa Indo na dahi magkipigigibong sala, alagad dahi magkipigigibong tama. So, ang importantihon palan mga tugang, bakusan ang naglilikay sa kasalan, kundi nagigibo din karahayan. Ang saro baga pong boksingero, dahil man siya pwedeng manggana sa pagboksing, kung naglilikay sana siya sa suntukan kaiwal, kaipuhan na magsuntok man siya, tanganing manggana. Sa buhay ta po, iyon ang enot na pagirumdum ka ni Banghelyo. Magayon nun, nakita naghihinguwa na maglikay,
na day kita magkasala. Alagad kulang iyan, kundi kita nagigibunin karahayan. Ani kadua mga tugang, na-realize ka ining rich young man na kaipuhan pala na makaukod kan inaapod na detachment. Mayamanon siya, kaya inagyat siya ni Kristo. Sabi ni Kristo, ipabakal mo ang gamos mong sarili, ang kabaklanan, ipanao mo sa mga dukha. Asin, sumunod ka sako. Mga tugang, makumanda po maraot na maging mayaman. Ang maraot na kung mayaman ka, nagiging attached ka masyado sa kayamanan mo. Kung ang mga tao nagiging uripo na kan sa iyan kwarta, kung ang kwarta iyon ang pigsasamba, iyo po iyan ang minabutong sa satuya sa kapahamakan. Iyo yan so ikaduwang realization kaining lalaki na nagdulo kay Kristo. Mayamanon siya, alagad day niya kaya na i-give up so kayamanan niya. Dumanta na hiling na so kayamanan niya mas importante pa kisa Diyos. Tinulit na pigtatangro sa ni Kristo, kan buhay na daing kasagkuran, kung i-give up mo ang kayamanan mo, pero dahil niya kayang i-give up so kayamanan niya. Mga tugang saro ining pagirumdom, sabi ko nga ni, na maglikay kita na maging uripon kan kayamanan. Ang kwarta, siyempre kaipuhan taan sa buhay ta, sisiman ang tawong dahil nangaipo ki kwarta. Alagad kung nagiging uripon kita kan kayamanan, iyo yan ang sarong pagkakasala din tao. Sa pagpadagos sa pukan Santa Misa, hagado niya to sa kagurang na nalugod, magtaralubo kita sa paagikan sa iyang bendisyon sa sato, na out pamanlugod gabos kita maging banal sa paagikan paggibunin karahayan, asin sa paagikan pagbutas ta sa mga bagay na minauripon sa sato sa kinaban. Sa ngaran ka nama, kanaki asin kan Espiritu Santo. Amen. Magpamibi ka mo mga tugang tanganing ansa ko asinan sa indong atang akoon man kan Diyos na makakamahan. Akoon malugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to, asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos na nagtatao kan mga idinodolot sa imong ngaran, asin nagririmpos kan mga idinolot huli kan kaludokan kan sa mong paglingkod na mimibi kami sa imong pagkaherak na niwinaras mong ginikanan nin merito itukot mong magtao sa mo nin premyo huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos, nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo banal na Ama, huli kang namumutan mong aking si Jesu Kristo,
an sa imong tataramo na iginibo mo kan gabos, sinugo mong paraligtas asin para tubos para sa mo, nanilaman sa bagsikan ni Espiritu Santo, asin namundag sa Birhen. Sa pag-utob kan sa imong kabutan, asin sa pagtipon para sa imo kan banal na banwaan, nagdupa siya kan pinapasakitan, tanganing daogon ang kagadanan, ipahayag ang pagkabuhay liwat. Kaya kaiba kan mga angheles, asin kan gabos na santos, nagaharubay kami kan sa imong kamurawayan, asin sarong tingog kami na nagrorokyaw. Banal, banal, banal ang kagurangnan. Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kanang gadaan banal, burabod hin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala kan ambon, kan sa imong espiritu tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay. Pagpasalamat binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kabugabos magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuan niya manin kalis, giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kabugabos mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago sindanay natipan, napapabuloson para sa indo para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paghibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sa kod na ikamagdato. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan, pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kalistin kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang, asin maglingkod sa imo. Nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kanahawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Ginumduma kagurangnan ang simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan kabos na mga padi. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturok sa paglaom kan kaligtasan, asin an kabos na mga gadan, dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong dalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, nakadtupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, sa kaibanya, asin kan Espiritu Santo, yaon sa imo Diyos na makakamhan, ang gabos na kaumawan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Mapamibi kita sa mga tataramo na itinukdo, itinugon sa to kan kagurangnan. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daganin siring sa langit. Ang samong kakanon sa arualdaw, itaw mo sa muya mo niyan, asin patawarin mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan,
tanganing sa tabang kan sa imong pagkaherak, makalikay kami sa kasalan, mantang kami nagahalat kan pagdatong ni Kristo sa muyang paratubos. Kulita sa imo ang kahadayan asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan ka na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, katuninongan itinatao ko sa indo, hare paghilingaan sa mong kasalan, kundi ang pagtubod kan simbahan. Papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kita nin katuninongan. Kordero kan Dios na nagapara kan mga kasalan kan kinaban, kairaki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan makasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan makasalan kan kinaban, taawi kami nin katuninongan. Uyan kordero kan Diyos, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. At amanon malugod kita kan hawak asin kan dugo ni Kristo, sagkod sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang, maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan kaming mga nabasog kan nakakaligtas na atang, nagngangayo-ngayo kan sa imong pagkaherak, tanganing huli kan sakramento man sanang ini, na pinapakakan mo sa muunyan, kaugaying gibuha kaming makihiras
sa buhay na daing kasagkoran. Uli ki Kristong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, Ama, Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos nan misa, magdanay manugod kita sa pagkamuot ki Kristo. Salamat sa Diyos.